Kujutage ette, märtsi külm hommik 1988. aastal, kui Permi oblasti poliitvangide laagri raudväravad avanevad viimast korda ühele mehele, kes on selle koha külma ja pimeduse sees veetnud 5 aastat. Enn Tarto astub vabadusesse, kuid tema käed värisevad mitte õnnest, vaid sellest, et laagriarstid ei suutnud enam ravida haigusi, mida külm ja alatoitumus olid tema kehasse söönud. Tema hammasrida on purustatud, liigesed valutavad igal sammul, kuid silmis põleb veel midagi, mida ükski kartser ei suutnud kustutada. Samal ajal, kui Tarto ronib Tallinnasse suunduva rongi peale, istuvad Eesti Nõukogude Sotsialistliku Vabariigi ministrite nõukogu kabinetis mehed, kes juba teavad, süsteem variseb, aga raha ei kao kuhugi. Need mehed ei lähe vanglasse. Nad lähevad äri. Ja see, mis juhtub järgmise 10 aastaga, on lugu sellest, kuidas vabadus maksis ühele mehele kõik, aga teistele tõi see miljonid. Kuidas on võimalik, et mees, kes kannatas 14 aastat Nõukogude vangilaagrites Eesti iseseisvuse nimel, suri vaesena, samal ajal kui need, kes teda sinna saatsid või süsteemi teenisid, ehitasid Viimsisse villasid ja sõitsid lääne autodega? Kes lõikas kasu Enn Tarto ohverdusest? Ja miks tema enda taskus ei olnud kunagi rohkem kui riiklik pension? 1956. aastal, kui 18-aastane Enn Tarto arreteeriti esimest korda Nõukogude vastaste lendlehtede levitamise eest, ei osanud keegi ennustada, et tema elu muutub 30 aasta pikkuseks võitluseks süsteemi vastu, mis ei andnud kunagi järele. Tema esimene vangistus oli alles algus, noormees, kes keeldus vaikimast, sai märgi otsa ette, mida ka ei unustanud kunagi. Samal ajal, kui Tarto istus oma esimeses kambris, astusid tulevased Eesti Nõukogude Sotsialistliku Vabariigi juhid pioneeriorganisatsioonidest komsomoli ridadesse, õppides mängureegleid, mis tooks neile hiljem võimu ja rikkuse. Need olid poisid, kes mõistsid, süsteemis ellujäämiseks ei pea olema ideoloog, piisab, kui oled lojaalne õigel hetkel õigetele inimestele. Tarto valis teise tee. Tema teine arreteerimine tuli 1962. aastal ja iga kord, kui ta vanglast välja tuli, oli tema tervis veidi rohkem rikutud, aga veendumus veidi tugevam. Kas ta mõistis juba siis, et tema ohverdus ei too talle kunagi materiaalset hüvitist? Või uskus ta, et vaba Eestis hinnatakse kangelasi teisiti kui Nõukogude Liidus? 1979. aastal allkirjastas Enn Tarto koos teiste dissidentidega dokumendi, mida hiljem nimetatakse Balti apelliks, teksti, mis nõudis Molotovi-Ribbentropi pakti tühistamist ja Balti riikide iseseisvuse taastamist. See oli otsus, mis pitseeris tema saatuse järgmiseks 10 aastaks. 1983. aastal, kui ka uurijad tulid tema juurde viimast korda, ei küsinud nad enam, kas ta kahetseb. Nad teadsid vastust. Tarto mõisteti 10 aastaks laagrisse ja 5 aastaks asumisele, kokku 15 aastat, millest ta pidi kandma iga päeva Permi oblasti kõige karmimas poliitvangide laagris, mida hiljem hakati kutsuma Perm 36. Seal, kus temperatuur kartseris langes talvel alla 0 kraadi, kus toit oli minimaalne ja kus iga päev oli võitlus füüsilise ja vaimse ellujäämise eest, veetis Tarto oma viimased vanglaajad. Aga samal ajal, kui tema istus külmas kambris, toimus Eestis midagi imelikku, endised kommunistid hakkasid rääkima rahvuslikest huvidest. 1987. aastal algas laulev revolutsioon ja mehed, kes olid veel hiljuti kaitsnud Nõukogude süsteemi, hakkasid nüüd rääkima isemajandamisest ja rahvuslikust ärkamisest. Nad ei läinud vanglasse. Nad läksid ajalukku kangelastena. Ja Tarto istus ikka veel Permis, oodates, millal rahvusvaheline surve muutub piisavalt tugevaks, et Moskva ta vabastaks. Kui Enn Tarto lõpuks 1988. aastal Eestisse naasis, oli ta kangelane, inimene, keda tervitati tänavatel, kelle nime mainiti kõigis kõnedes vabaduse ja vastupanu sümbolina. Aga kangelaseks olemine ei maksnud üüri ega ravinud hambaid, mida laager oli hävitanud. Tarto tervis oli pöördumatult rikutud, rasked hambaraviprobleemid, liigesehaigused, mida põhjustasid külm ja alatoitumus, kroonilised valud, mis saatsid teda elu lõpuni. Samal ajal, kui Tarto püüdis harjuda eluga, kus ei pea kartma iga koputust uksele, valmistusid endised Nõukogude nomenklatuuri liikmed hoopis teistsuguseks tulevikuks. 1991. aastal, kui Eesti iseseisvus taastati, ei küsinud keegi, kuhu kadusid partei rahad. Ei küsitud, kuidas endised punadirektorid said äkki piisavalt kapitali, et osta üles tehaseid ja kinnisvarafirmasid.
Süsteem varises, aga raha leidis alati uue omaniku. Ja need omanikud olid harva need, kes olid istunud vanglas vabaduse eest. 1992 kuni 1995 aasta vahel toimus Eestis see, mida hiljem hakati kutsuma metsikuks erastamiseks, protsess, kus riigivara jagati laiali kiirusel, mis ei jätnud aega küsimusteks. Endised kolhoosiesimehed said maa, endised tehaste direktorid said tehased, endised parteikomitee liikmed said pangad. Informatsioon, tutvused, ligipääs algkapitalile, kõik see oli nende käes, kes olid süsteemis töötanud, mitte nende käes, kes olid süsteemi vastu võidelnud. Enn Tarto valiti 1992. aastal Riigikokku, kus ta sai tavalist palka ja kus ta istus samas saalis meestega, kes olid kunagi kuulunud sellesse samasse nomenklatuuri, mis oli ta aastakümneteks vangi saatnud. Tarto pidi nendega kätt suruma, seadusi arutama, kompromisse tegema. Kas ta mõistis juba siis, et vabadus, mille eest ta ohverdas 14 aastat oma elust, ei tähenda õiglust? Või lootis ta ikka veel, et aeg toob kaasa arvete tasumise? Indrek Toome, Eesti Nõukogude Sotsialistliku Vabariigi viimane valitsusjuht, ei läinud pärast iseseisvumist vanglasse ega ka unustuse hõlma. Ta lahkus poliitikast vaikselt, asutas kinnisvarafirma nimega Srve Kinnisvara ja sai üheks Eesti rikkaimaks meheks. Tema nimi ei olnud kunagi seotud skandaalidega, tema äri oli seaduslik, tema rikkus oli ametlikult teenitud. Aga kuidas on võimalik, et mees, kes juhtis Nõukogude süsteemi Eestis veel 1991. aastal, omab 10 aastat hiljem kinnisvara väärtuses miljoneid kroone, samal ajal kui Enn Tarto elab Tartus tavalises korteris ja sõidab ühistranspordiga? Tiit Vähi, endine Valga autobaasi direktor, kes sai hiljem peaministriks, erastas riigi ühe suurima tehase, Silmeti. See oli seaduslik tehing, kõik paberid olid korras, aga tulemus oli sama, endine punadirektor sai omanikuks ettevõttele, mis töötas Nõukogude ajal riigi rahaga ja mida ehitasid Nõukogude töölised. Dissidentidel, sealhulgas Tartol, puudusid 1990. alguses kõik need asjad, mis olid vajalikud äris läbilöömiseks, vanade poiste võrgustikud, algkapital ja sageli ka see pragmaatiline, moraalist vaba suhtumine, mis oli vajalik metsiku idakapitalismis ellujäämiseks. Tarto keeldus kategooriliselt oma mineviku kannatusi rahaks tegemast. Talle pakuti osaluseid erinevates ärides, nagu paljudele teistele poliitikutele, aga ta pidas seda ebaeetiliseks. Tema vaesus oli osaliselt tema enda vankumatu moraali tulemus. Aga kas see teeb toimunu õiglasemaks? Mõelge sellele, samal ajal, kui Enn Tarto istus 1985. aastal Perm 36 kartseris, kus temperatuur oli tihti alla 0 kraadi ja kus toit oli nii minimaalne, et keha hakkas ennast sööma, tegid tulevased Eesti oligarhid karjääri komsomoli ja parteikomiteedes, joomas konjakit ja jagades defitsiitseid kaupu. Nad ei pidanud valima südametunnistuse ja ellujäämise vahel, sest nad olid juba valinud, nad valisid süsteemi, mis neid toitis. Ja kui see süsteem varises, ei jäänud nad tühjade kätega. Nad võtsid kaasa kõik, kontaktid, raha, kinnisvara, tehased. Tarto võttis kaasa ainult oma veendumuse ja oma hävitatud tervise. 1995. aastal, kui Tallinnas toimusid luksuslikud vastuvõtud, kus šampanjat joovad endised komsomolijuhid, kes on nüüd pankurid ja kinnisvaramagnaadid, sõitis Enn Tarto bussiga Riigikogu istungitele. Kas keegi neist uutest rikastest mõtles kunagi sellele, et nende rikkus on ehitatud süsteemi peale, mis saatis Tarto vanglasse? Kas keegi neist tundis kunagi häbi? Mitmed endised töötajad, kes olid osalenud dissidentide jälitamises, võib-olla ka Enn Tarto ülekuulamistes 1983. aastal, leidsid 1990. alguses tulusa töö vastloodud erapankade ja suurettevõtete turvaülematena. Nende palgad ületasid kordades Riigikogu liikme Enn Tarto palka. Mees, kes oli kunagi küsinud Tartolt kartseris, kas ta kahetseb oma tegusid, sõitis nüüd tõenäoliselt lääne autoga ja nautis uue aja hüvesid, samal ajal kui Tarto ravis hambaarsti juures neid kahjustusi, mida laager oli tekitanud. See ei ole spekulatsioon, see on dokumenteeritud fakt, et endised julgeolekuteenistuse töötajad leidsid kergemini tööd uues Eestis kui paljud dissidendid, sest nad omavad oskusi, mida ärimaailm hindas, distsipliini, lojaalsust, vaikimist. Kas see on õiglane? Või on see lihtsalt reaalsus, millega Tarto pidi leppima? 1991. valitsuse loosung oli plats puhtaks. Puhastada riik endistest kommunistidest, luua uus Eesti, kus minevikul ei ole kohta.
Enn Tarto kuulus erakonda, mis seda loosungit kandis. Aga tegelikkuses oli see vaid fassaad. Majanduse käigus hoidmiseks tehti endise eliidiga kompromisse, sest ainult nemad teadsid, kuidas tehased töötavad, kuidas pangad toimivad, kuidas süsteem käib. Õiglus ohverdati pragmaatilisusele. Ja tulemus. Endised kommunistid ei läinud kuhugi, nad lihtsalt vahetasid parteipiletit äriregistri väljavõtte vastu. Tarto hääletas Riigikogus seaduste poolt, mis võimaldasid vaba turu, mis ei küsinud raha päritolu ega omaniku moraalset minevikku. Kas ta mõistis, et iga selline hääl on veel üks samm selle poole, et tema endised vangistajad saavad seaduslikult rikkaks? Või uskus ta, et vabadus tähendab seda, et igaühel on õigus alustada puhtalt lehelt, isegi neil, kes said selle lehe tema verega määritud? Vanem generatsioon, need, kes mäletavad nõukogude aega, kes nägid, kuidas dissidente arreteeriti, kuidas peresid hävitati, kuidas vabadust müüdi väikeste järeleandmiste eest, ootas, et iseseisvuse taastamine toob kaasa Nürnbergi protsessi kommunistidele. Nad ootasid, et keegi vastutab. Aga seda ei juhtunud. Rahu ja veretu ülemineku nimel anti endisele eliidile amnestia ja majanduslik võim. Enn Tarto vabadus osteti, piltlikult öeldes, sellega, et tema vangistajatele anti tehased. Kas see oli hind, mida tuli maksta? Või oli see reetur, mida keegi ei julgenud valjusti nimetada? 1993. aastal, kui Tarto istus Riigikogu saalis ja kuulas, kuidas arutatakse erastamisseadusi, kas ta mõtles kunagi sellele, et iga müüdud tehas on veel üks tükk tema ohverdusest, mis läheb kellegi teise taskusse? 1987. kuni 1988. aastal, kui Eestis algas laulev revolutsioon ja inimesed tulid tänavatele laulma keelatud laule, istus Enn Tarto ikka veel Permi laagris. Ta kuulis revolutsioonist alles siis, kui rahvusvaheline surve muutus nii tugevaks, et Moskva enam ei saanud teda kinni hoida. Aga need mehed, kes nüüd rääkisid rahvuslikust ärkamisest ja kes said hiljem au revolutsiooni juhtidena, olid veel hiljuti istunud parteikomiteedes ja kaitsnud Nõukogude süsteemi. Nad ei läinud vanglasse. Nad läksid ajalukku. Ja Tarto jäi meheks, keda mälestatakse aumärkidel ja tänavanimedes, aga kelle pangakontol ei olnud kunagi rohkem kui riiklik pension. Kas see on õiglane tasu 14 aastale Gulagis? Või on see lihtsalt viis, kuidas ajalugu kohtleb neid, kes keelduvad mängimast mängu, kus võidavad ainult need, kellel ei ole südametunnistust? 1995. aastal, kui erastamine oli jõudnud oma haripunkti ja kui endised punadirektorid olid juba kindlustanud oma positsiooni uue Eesti majanduselitis, tegi Enn Tarto otsuse, mis määras tema ülejäänud elu. Ta keeldus osalema skeemides, kus poliitiline mõju vahetatakse majandusliku kasu vastu. Talle pakuti kohti nõukogudes, osaluseid ettevõtetes, võimalusi, mis oleksid toonud talle mugava vanaduse. Aga ta ütles ei. Mitte sellepärast, et ta oleks olnud rumal või naiivne, vaid sellepärast, et ta uskus, et vabadus ei tohi tähendada seda, et kangelased müüvad oma mineviku kõrgeima pakkuja kätte. Tema vaesus oli tema valik. Aga kas see teeb süsteemi, mis teda vaeseks jättis, vähem süüdlaseks? Kas see teeb neid, kes rikastusid tema ohverduse najal, vähem vastutavaks? Kui Enn Tarto suri 2021. aastal 82-aastasena, oli tema matustel palju inimesi, kes rääkisid tema kangelastegudest, tema ohverdusest, tema vankumatust veendumusest. Aga mitte keegi ei rääkinud sellest, et ta suri vaesena. Mitte keegi ei küsinud, miks mees, kes andis Eesti eest 14 aastat oma elust, pidi elama riiklikust pensionist, samal ajal kui need, kes teda vangi saatsid või kes süsteemi teenisid, elavad Viimsi villades ja sõidavad luksusautodega. Mitte keegi ei küsinud, kes lõikas kasu tema vabadusest. Aga need küsimused ei kao kuhugi. Nad ripuvad õhus nagu suits pärast tuld, mida keegi ei kustutanud lõpuni. Ja need küsimused ootavad vastuseid, mida võib-olla ei tule kunagi, aga mida on vaja küsida ikka ja jälle, sest muidu kaob ajalugu nende kätte, kes kirjutavad seda oma rahakottide järgi, mitte südametunnistuse järgi. 1989. aastal, kui Berliini müür varises ja kogu Ida-Euroopa tundus olevat vabaduse laines, istus üks mees Tallinnas oma tagasihoidlikus korteris ja vaatas aknast välja, kuidas tema endised kambrikaaslased, need, kes jagasid temaga Gulagi külma ja nälga, tulid külla rääkima mitte tulevikust, vaid minevikust, sest tulevik tundus neile võõras ja hirmutav.
Need mehed, kes olid ellu jäänud Permi kartserite külmast, ei osanud elada maailmas, kus edu mõõdeti mitte vastupidavusega, vaid võimega kohaneda kiiresti muutuva reaalsusega. Enn Tarto kuulas nende lugusid, kuidas üks neist ei saanud tööd, sest tema tervis oli liiga rikutud, kuidas teine elas oma õe juures, sest tal ei olnud raha üüri maksmiseks, kuidas kolmas üritas kirjutada mälestusi, aga ükski kirjastus ei tahtnud neid avaldada, sest lugejad tahtsid lugeda edust, mitte kannatustest. Ja Tarto mõistis äkki midagi kohutavat, nende ohverdus oli muutunud ebamugavaks mälestuseks ühiskonnas, mis tahtis vaadata ainult ettepoole. Samal ajal, kui need mehed istusid Tarto köögis ja jõid odavat teed, sõitsid Tallinna tänavatel uued luksusautod, mille roolis istusid mehed, kes ei olnud kunagi pidanud valima südametunnistuse ja ellujäämise vahel. Kas keegi neist autodest peatus kunagi mõtlema, et nende rikkus on ehitatud süsteemi peale, mis saatis Tarto ja tema sõbrad vanglasse? Või oli see lihtsalt ajaloo iroonia, mida keegi ei tahtnud tunnistada? 1991. aastal, kui Eesti iseseisvus taastati ja tänavatel lehvisid sinimustvalged lipud, toimus midagi, millest avalikult ei räägitud, aga mida kõik nägid, endised Nõukogude nomenklatuuri liikmed ei kadunud kuhugi. Nad ei läinud vanglasse, nagu paljud lootsid. Nad ei läinud isegi pensionile. Nad lihtsalt vahetasid üht kabinetti teise vastu, üht tiitlit teise vastu, üht võimu teise vastu. Parteikomitee esimehest sai panga nõukogu esimees. Kolhoosi esimehest sai kinnisvarafirma omanik. Tehase direktorist sai sama tehase eraomanik. Paberid olid korras, seadused olid järgitud, aga tulemus oli sama, need, kel oli informatsioon, tutvused ja ligipääs algkapitalile, said kõik. Need, kel oli ainult südametunnistus ja kannatuste mälestused, said aumärgid ja tänusõnad. Enn Tarto istus Riigikogu saalis ja kuulas, kuidas arutatakse seadusi, mis võimaldasid seda üleminekut, seadusi, mis ei küsinud, kust raha tuleb, kes seda varem kontrollis, millise hinnaga see teeniti. Vaba turg ei tunnista moraali. Vaba turg tunnistab ainult omandust. Ja omand oli nende käes, kes olid süsteemis töötanud, mitte nende käes, kes olid süsteemi vastu võidelnud. Kas Tarto mõistis juba siis, et iga tema hääl nende seaduste poolt on veel üks samm selle poole, et tema ohverdus muutub footnotiks ajalooraamatus, samal ajal kui tema endised vangistajad muutuvad peatükkideks majandusajaloo õpikutes? Oli üks dokument, millest avalikult ei räägitud, aga mida paljud mäletavad, nimekiri, mis ringles 1992. aasta paiku endiste dissidentide ja poliitikute seas. See oli nimekiri inimestest, kes olid nõukogude ajal töötanud ka informaatoritena või kes olid osalenud aktiivselt dissidentide tagakiusamises. Nimekirjas olid nimed, ametid, kuupäevad. Mõned neist nimedest olid nüüd tuntud ärinimeste nimed. Mõned olid poliitikud, kes rääkisid rahvuslikust uhkusest ja vabadusest. Nimekiri ei jõudnud kunagi avalikkuse ette. Miks? Sest otsustati, et rahu on tähtsam kui õiglus. Otsustati, et veretu üleminek on tähtsam kui arvete tasumine. Otsustati, et majanduse käigus hoidmine on tähtsam kui moraalne puhastus. Enn Tarto teadis sellest nimekirjast. Ta teadis nimesid. Ta teadis nägusid. Aga ta ei öelnud neid kunagi avalikult välja, sest ta uskus, et uus Eesti peab olema parem kui vana, et uus Eesti ei tohi ehitada oma tulevikku kättemaksu peale. Aga kas see vaikimine oli õige? Või oli see veel üks ohverdus, mida temalt oodati, samal ajal kui need, kelle nimesid ta ei öelnud, ehitasid oma varandusi ja nautisid oma uut elu ilma igasuguse tagajärjeta? 1993. aastal toimus Tallinnas vastuvõtt, kuhu olid kutsutud nii endised dissidendid kui ka uue Eesti äriinimesed. Enn Tarto oli seal, kandes oma ainsat ülikonda, mis oli juba kulunud, aga ikka veel korralik. Ta seisis saali nurgas ja vaatas, kuidas mehed, kes kandsid kalleid ülikondi ja kelle käeuured olid kallimad kui tema aastapalk, rääkisid vabadusest ja demokraatiast, joomas šampanjat ja naersid lõdvestunult. Üks neist meestest tuli Tarto juurde, surutas tal kätt ja ütles, tänu teile on meil nüüd vaba Eesti. Tarto vaatas talle otsa ja nägi selles mehe silmades midagi, mis ei olnud tänu, vaid pigem kergendus selle üle, et Tarto ei küsi, kust see mees sai raha, et osta üles tehase, mis veel 5 aastat tagasi kuulus riigile. Tarto ei küsinud. Ta lihtsalt noogutas ja läks edasi. Aga see hetk jäi talle meelde, hetk, mil ta mõistis, et tema ohverdus oli muutunud mugavaks alibiiks neile, kes tahtsid unustada, kuidas nad oma rikkuse said.
Tänu dissidentidele on meil vabadus, see lause sai mantraks, mida korrati iga kord, kui keegi küsis ebamugavaid küsimusi. Aga kas keegi küsis kunagi, mis sai dissidentidest endist? Kas keegi küsis, miks Enn Tarto sõidab bussiga, samal ajal kui mees, kes surutas tal kätt ja tänas teda, sõidab Mercedesega? Oli üks juhtum, millest Tarto rääkis ainult oma lähimatele sõpradele, aga mis iseloomustab kogu seda absurdset olukorda paremini kui ükski statistika. 1994. aastal kutsuti Tarto ühte äriettevõttesse, kus talle pakuti kohta nõukogus. Ettevõte oli äsja erastatud endise riigifirma baasil ja selle omanikuks oli mees, kelle nimi oli Tartole tuttav, mitte isiklikult, aga arhiividest, kus see nimi oli mainitud seoses dissidentide jälitamisega 70. aastatel. Tarto istus selles kontoris, mis oli sisustatud lääne mööbliga ja kus seinal rippus Eesti lipp ja kuulas, kuidas see mees selgitas, et nad vajavad rahvusliku usaldusväärsuse, nägu, et investorid usaldaksid neid rohkem. Teie nimi annaks meile usaldusväärsust, ütles mees ja lükkas Tarto poole paberid, kus oli kirjas summa, mis oleks võimaldanud Tartol elada mugavalt ülejäänud elu. Tarto luges paberid läbi, vaatas mehele otsa ja küsis, kas te mäletate, mida te tegite 70-ndatel? Mees muutus kahvatuks, aga ei vastanud. Tarto tõusis püsti, jättis paberid lauale ja lahkus. Ta ei rääkinud sellest juhtumist kunagi avalikult, sest ta ei tahtnud olla see, kes toob mineviku tagasi. Aga see juhtum jäi talle südamele nagu haav, mis ei parane kunagi, haav, mis tuletas talle meelde, et tema ohverdus oli muutunud kaubaks, mida müüdi ja osteti nagu iga muud kaupa uues vabas turul. 1995. aastal, kui erastamine oli jõudnud oma haripunkti ja kui igal nädalal ilmusid ajalehtedes uudised järjekordsetest tehingutest, kus endised riigifirmad said uued omanikud, istus Enn Tarto oma kodus ja luges neid uudiseid hoolikalt. Ta tegi märkmeid, kirjutas üles nimesid, kuupäevi, summasid. Ta ei teinud seda sellepärast, et ta oleks tahtnud kedagi süüdistada, vaid sellepärast, et ta tahtis mõista, kuidas see kõik juhtus, kuidas süsteem, mis pidi tooma õiglust, tõi hoopis uue ebaõigluse. Ta nägi mustreid, endised punadirektorid said tehased, endised parteikomitee liikmed said pangad, endised kolhoosiesimehed said maa. Informatsioon, tutvused, ligipääs algkapitalile, kõik see oli nende käes, kes olid süsteemis töötanud. Dissidentidel ei olnud midagi neist asjadest. Neil oli ainult nende minevik, mis oli muutunud koormaks, mitte kapitaliks. Tarto mõistis, et vabadus ei tähenda automaatselt õiglust. Vabadus tähendab ainult seda, et igaühel on õigus võidelda, aga võitjad on need, kellel on relvad. Ja relvad olid nende käes, kes olid neid kogunud nõukogude ajal, mitte nende käes, kes olid nõukogude ajal vangis istunud. Oli üks hetk, mis jäi Tarto mällu eriti eredalt, 1996. aastal, kui ta istus Riigikogu saalis ja kuulas, kuidas üks endine kommunist, kes oli nüüd edukas ärimees ja kes oli just annetanud suure summa rahvuslikule heategevusele, pidas kõne vabadusest ja demokraatiast. Mees rääkis ilusaid sõnu, rääkis sellest, kuidas Eesti on näide kogu maailmale, kuidas me suutsime üle minna totalitarismist demokraatiasse ilma veretult, kuidas me peame olema uhked oma ajaloo üle. Saalis plaksutati. Tarto ei plaksutanud. Ta istus paigal ja vaatas seda meest, kelle nimi oli arhiivides seotud otsustega, mis tõid kaasa paljude inimeste kannatused, ja ta mõtles, kas see mees usub tõesti seda, mida ta ütleb. Või on see lihtsalt uus mask, mida kantakse uues süsteemis, nii nagu vanas süsteemis kanti teist maski. Pärast kõnet tuli see mees Tarto juurde, surutas tal kätt ja ütles, me kõik oleme võlgu teile ja teie põlvkonnale. Tarto vaatas talle otsa ja nägi selles mehe silmades midagi, mis ei olnud kahetsus ega tänu, vaid pigem rahulolu selle üle, et ajalugu on kirjutatud nii, et tema nimi on puhas ja et tema rikkus on seaduslik. Tarto ei vastanud. Ta lihtsalt noogutas ja pöördus ära. Aga see hetk jäi talle meelde kui hetk, mil ta mõistis, et ajalugu ei kirjuta alati võitjad, vaid need, kellel on raha palgata parimaid kirjutajaid. 1997. aastal, kui Eesti majandus hakkas stabiliseeruma ja kui uus eliit oli juba kindlustanud oma positsiooni, toimus midagi, mis paljastas kogu süsteemi absurdsuse. Üks endine KGB-ohvitser, kes oli osalenud dissidentide ülekuulamistes 80. aastatel, avaldas intervjuu, kus ta rääkis oma tööst ja kus ta ütles, et ta tegi lihtsalt oma tööd, et ta ei pidanud isiklikult midagi dissidentide vastu, et ta lihtsalt täitis käske.
Intervjuu ilmus suures päevalehes ja see tekitas lühikese skandaali, aga mitte piisavalt suurt, et midagi muutuks. Mees jätkas oma elu eduka turvaettevõtte omanikuna, tema firma sai lepinguid suurte pankadega ja kinnisvarafirmadega, tema nimi oli respekteeritud äriringkondades. Enn Tarto luges seda intervjuud ja tundis midagi, mida ta ei olnud tundnud isegi kulagis, ta tundis lootusetus. Mitte sellepärast, et see mees ei vastutanud oma tegude eest, vaid sellepärast, et ühiskond oli otsustanud, et see ei ole enam oluline. Ühiskond oli otsustanud, et minevik on minevik ja et tulevikku vaadates ei tohi me kinni jääda vanast. Aga Tarto ei saanud aru, kuidas saab vaadata tulevikku, kui minevik on täis lahendamata küsimusi ja tasumata võlgu. Kuidas saab ehitada õiglast ühiskonda, kui esimene samm on otsustada, et õiglus ei ole tähtis? Oli üks vestlus, mida Tarto pidas oma vana sõbraga, kes oli samuti olnud poliitvang, aga kes oli pärast vabanemist suutnud kohaneda uue reaalsusega paremini kui Tarto. See sõber oli leidnud tööd väikeses firmas, oli ostnud endale auto, elas tagasihoidlikult, aga mitte vaesuses. Ta ütles Tartole, Enn, sa pead laskma lahti. Sa pead mõistma, et maailm on muutunud ja et me ei saa enam nõuda, et kõik oleks õiglane. Me võitsime, Eesti on vaba. Kas see ei ole piisav? Tarto vaatas talle otsa ja vastas, me võitsime vabaduse, aga me kaotasime õigluse. Ja ilma õigluseta on vabadus ainult sõna, mida kasutatakse siis, kui on vaja õigustada ebaõiglust. Sõber vaikis ja nad ei rääkinud sellest enam kunagi. Aga see vestlus jäi Tartole meelde kui hetk, mil ta mõistis, et ta on jäänud üksi oma veendumustega, üksi maailmas, kus enamik inimesi oli otsustanud, et pragmaatilisus on tähtsam kui põhimõtted, et rahu on tähtsam kui tõde, et tuleviku vaatamine on tähtsam kui mineviku mõistmine. 1999. aastal, kui Eesti valmistus uue aastatuhande vastuvõtmiseks ja kui kõikjal räägiti uuest algusest ja uutest võimalustest, istus Enn Tarto oma kodus ja vaatas tagasi oma elule. Ta oli veetnud 14 aastat vangis, ta oli ohverdanud oma tervise ja oma nooruse, ta oli kaotanud võimaluse elada tavalist elu, luua perekonda, ehitada karjääri. Aga ta ei kahetsenud. Ta ei kahetsenud ühtegi päeva, ühtegi otsust, ühtegi ohverdust. Aga ta ei saanud aru, miks tema ohverdus pidi tähendama seda, et teised, kes ei ohverdanud midagi, said kõik. Ta ei saanud aru, miks vabadus, mille eest ta võitles, tõi kaasa süsteemi, kus raha on tähtsam kui moraali, kus edu mõõdetakse mitte sellega, mida sa andsid, vaid sellega, mida sa võtsid. Ta ei saanud aru, miks ühiskond, mis pidi olema ehitatud õigluse ja vabaduse peale, oli ehitatud hoopis kompromisside ja vaikimise peale. Aga ta teadis ühte, ta ei muuda oma valikuid. Ta ei müü oma minevikku. Ta ei muutu selliseks nagu need, keda ta põlgas. Isegi kui see tähendab, et ta jääb vaeseks. Isegi kui see tähendab, et ta jääb unustatud. Sest tema jaoks oli vabadus mitte ainult sõna, vaid põhimõte, mille nimel ta oli valmis maksma iga hinda. Aga kas see põhimõte oli piisav, et elada? Kas see põhimõte oli piisav, et vaadata pealt, kuidas need, kes ei pidanud kunagi valima südametunnistuse ja ellujäämise vahel, elavad luksuses, samal ajal kui sina elad riiklikust pensionist? Kas see põhimõte oli piisav, et olla rahul sellega, et su nimi on tänavatel ja aumärkidel, aga su pangakontol ei ole kunagi rohkem kui minimaalne summa? Need on küsimused, millele Enn Tarto ei vastanud kunagi avalikult, aga mis jäid rippuma õhku nagu suits pärast tuld, mida keegi ei kustutanud lõpuni. Kujutage ette ruumi, kus hoitakse dokumente, mida keegi ei tohiks kunagi lugeda. 1993. aastal, kui Eesti Vabariigi Riigiarhiiv hakkas süstematiseerima endise Eesti NSV arhiive, avastati midagi, mis pani arhivaarid vaikima. Terved sektsioonid olid tühjad. Mitte lihtsalt puudulikud, täiesti tühjad. Kaustades, mis olid kataloogis märgitud kui operatiivjälgimise materjalid aastatest 1979 kuni 1985, ei olnud ühtegi lehte. Nullist leheküljeni. Keegi oli need eemaldanud nii hoolikalt, et isegi tolmriiulitel oli puhtaks pühitud. Aga üks arhivaar, kes soovis jääda anonüümseks, rääkis hiljem, et ta leidis ühe kausta tagant väikese paberitüki, ilmselt juhuslikult maha kukkunud fragmendi, mida ei märgatud. Sellel paberitükil oli ainult 3 rida, nimekiri 6 nimest, kuupäev 23. detsember 1990 ja 1 lause, materjal üle antud isiklikuks hävitamiseks vastavalt protokollile numberti. Ülejäänu oli rebenenud. Kes olid need 6 inimest?
Miks just need dokumendid tuli hävitada enne, kui keegi jõuab neid lugeda? Ja kõige tähtsam, kes andis käsu neid hävitada täpselt 3 päeva enne, kui arhiiv pidi ametlikult üle minema Eesti Vabariigi kontrolli alla. Need 6 nime ei olnud juhuslikud. Arhivaari sõnul olid need nimed, mida ta jõudis näha enne, kui paberitükk tema käest ära võeti ja kadus, kõik seotud ühe asjaga, nad kõik said 1990ndate alguses juhtivaid positsioone Eesti majanduses. Üks neist sai panga presidendiks. Teine sai suurima kinnisvarafirma omanikuks. 3. sai peaministri nõunikuks. 4., 5., 6. kõik leidsid end positsioonidelt, kus nad kontrollisid miljardeid kroone, kus nad otsustasid, kes saab laenu ja kes mitte, kes saab erastada ja kes mitte, kes saab rikkaks ja kes jääb vaeseks. Aga nende minevikust, nende tegelikust rollist Nõukogude süsteemis, nende seostest KB-ga, nende osast dissidentide jälitamises, ei olnud enam ühtegi dokumentaalset tõendit. Paberid olid kadunud. Ja ilma paberiteta ei ole süüdistust. Ilma süüdistuseta ei ole vastutust. Ilma vastutuseta on ainult puhas lehekülg, millele saab kirjutada uue loo edukast ärimehest, kes aitas ehitada vaba Eestit. Enn Tarto teadis neid nimesid. Ta oli näinud mõnda neist dokumentidest enne, kui need kadusid. Aga ta ei rääkinud. Mitte sellepärast, et ta kartis, vaid sellepärast, et ta mõistis, ilma tõenditeta on tema sõnad ainult ühe vana mehe mälestused, mida saab kergesti kõrvale lükata kui paranoia või kibedust. 1994. aastal toimus midagi, millest avalikult ei räägitud, aga mida paljud nägid, Enn Tarto tervis hakkas järsult halvenema. Mitte lihtsalt vananemise tõttu, ta oli alles 56-aastane, vaid sellepärast, et keha, mis oli veetnud 14 aastat tingimustes, kus iga päev oli võitlus ellujäämise eest, hakkas lõpuks alla andma. Tema hambad, mis olid kulagis rikutud alatoitumuse ja meditsiinilise abi puudumise tõttu, vajasid pidevat ravi, mida riiklik tervisekindlustus kattis ainult osaliselt. Tema liigesed, mis olid kannatanud Permi kartserite niiskuse ja külma all, valutasid nii, et mõnikord ei suutnud ta hommikul voodist tõusta ilma abita. Tema nägemine hakkas halvenema, tagajärg aastatest, mil ta luges laagris keelatud kirjandust nõrga lambivalgel, peites raamatuid tekikatte alla, kui valve tuli. Aga kõige hullem ei olnud füüsiline valu. Kõige hullem oli see, et iga kord, kui ta läks arsti juurde, iga kord, kui ta istus ootetoas koos teiste inimestega, nägi ta aknast välja parklas autosid, kalleid, läikivaid autosid, mille omanikud tulid samasse haiglasse, aga kes ei pidanud kunagi muretsema selle pärast, kas nad saavad endale lubada vajalikku ravi. Mõned neist autodest kuulusid meestele, kelle nimed olid kadunud arhiividest. Mõned kuulusid meestele, kes rääkisid avalikult vabadusest, aga kes ei rääkinud kunagi sellest, kuidas nad said raha, millega need autod osta. Oli üks päev, täpne kuupäev on teadmata, aga see oli kusagil 1995 ja 1996 vahel, kui Enn Tarto istus oma arstiga kabinetis ja arst ütles talle midagi, mis jäi talle meelde kogu ülejäänud eluks. Arst oli vanem mees, kes oli töötanud arstina juba nõukogude ajal ja kes oli näinud paljusid endisi poliitvange. Ta vaatas Tarto analüüse, vaatas tema röntgenipilte ja ütles siis vaikselt, teie keha on vananenud 20 aastat kiiremini kui teie tegelik vanus. See, mis teie liigeste ja hammastega on juhtunud, on tagasipöördumatu. Te maksate ikka veel hinda nende aastate eest. Tarto ei vastanud kohe. Ta istus seal, vaatas aknast välja, kus päike paistis ja kus inimesed kõndisid tänaval ja mõtles, kui palju maksab vabadus. Kui palju maksab see, et sa keeldud vaikimast? Kui palju maksab see, et sa ei tee koostööd süsteemiga, mis tahab sind murda? Ja siis ta mõtles veel midagi, kui palju maksid need, kes ei keeldunud. Kui palju maksid need, kes tegid koostööd, kes allkirjastasid paberid, kes andsid ütlusi, kes reetisid oma sõpru, et ise pääseda? Vastus oli lihtne, nad ei maksnud midagi. Nad said kõik. Ja see oli kõige valusam tõde, mida Tarto pidi taluma, mitte see, et tema keha oli rikutud, vaid see, et need, kes rikutud ei olnud, said elada nii, nagu miski poleks kunagi juhtunud. 1997. aastal ilmus ühes väikeses ajalehes artikkel, mis jäi peaaegu märkamatuks, aga mis sisaldas ühte lauset, mis oli nagu pomm. Endise Eesti NSV arhiivide inventariseerimisel on tuvastatud, et ligikaudu 30% materjalidest on kadunud või hävitatud. 30%. See ei ole juhuslik kadumine. See ei ole lohakus.
See on süstemaatiline puhastamine. Keegi või pigem mitmed keegi olid teinud otsuse, et teatud dokumendid ei tohi kunagi jõuda avalikkuse ette. Aga kes? Artiklis ei olnud nimesid. Artiklis ei olnud süüdistusi. Artiklis oli ainult fakt, 30% on kadunud. Enn Tarto lõikas selle artikli välja ja hoidis seda oma lauasahtlis. Ta ei näidanud seda kellelegi. Ta ei rääkinud sellest avalikult. Aga ta teadis, mida see tähendas. See tähendas, et ajalugu kirjutatakse ümber. See tähendas, et tõde muutub versiooniks. See tähendas, et need, kellel on võim, otsustavad, mida mäletatakse ja mida unustatakse. Ja kõige hullem, see tähendas, et tema ohverdus, kõigi nende ohverdus, kes istusid vangis, kes kannatavad ikka veel füüsiliselt ja vaimselt, muutub footnotiks ajalooraamatus, mida kirjutavad need, kes ei olnud kunagi vangis, aga kes said kõik. Oli üks vestlus, millest Tarto rääkis ainult ühele inimesele, oma lähedasele sõbrale, kes oli samuti endine poliitvang. See vestlus toimus 1998. aastal, kui mõlemad mehed olid juba pensionil ja kui nad istusid Tarto köögis, jõid teed ja rääkisid minevikust. Sõber ütles, Enn, kas sa mõtled kunagi sellele, et võib-olla me võitlesime vale asja eest? Võib-olla me pidime võitlema mitte ainult vabaduse eest, vaid ka selle eest, et need, kes said vabaduse, ei saaks seda kasutada enda rikastamiseks. Tarto vaatas talle otsa ja vastas, ma mõtlen sellele iga päev. Aga ma ei tea, kas me saime midagi teha teisiti. Me võitlesime selle eest, mida me teadsime, vabaduse eest. Me ei osanud ette näha, et vabadus ei tähenda automaatselt õiglust. Me ei osanud ette näha, et need, kes meid vangi saatsid, saavad vabaduses rikkaks, samal ajal kui meie jääme vaeseks. Aga kas see tähendab, et me ei pidanud võitlema? Ei. See tähendab ainult seda, et võitlus ei lõppenud siis, kui me vabaks saime. Võitlus jätkub. Aga ma ei tea, kas meil on enam jõudu seda võitlust pidada. Sõber vaikis ja nad jõid oma teed vaikuses. Aga see vestlus jäi mõlemale meelde kui hetk, mil nad mõistsid, et nende võitlus oli võidetud ainult osaliselt, nad võitsid vabaduse, aga nad kaotasid õigluse. 1999. aastal, kui Eesti valmistus uue aastatuhande vastuvõtmiseks ja kui kõikjal räägiti uuest algusest, toimus üks sündmus, mis paljastas kogu süsteemi absurdsuse viimase piirini, ühel vastuvõtul, kus tähistati Eesti majanduse edu, anti auhind, aasta ettevõtja, ühele mehele, kelle nimi oli Enn Tartole väga tuttav. See mees oli olnud nõukogude ajal tehase direktor, sama tehase, mis nüüd kuulus talle isiklikult pärast erastamist. Ta oli rikas, edukas, austatud. Tema kõne oli täis ilusaid sõnu vabadusest ja ettevõtlusest. Aga Tarto mäletasi midagi muud, ta mäletasi dokumenti, mida ta oli näinud enne, kui see kadus arhiivist, dokumenti, kus see mees oli allkirjastanud otsuse vallandada töötaja, kes oli levitanud Die Balti Appelli koopiat. See töötaja oli kaotanud mitte ainult töö, vaid ka korteri, sest korter oli seotud töökohaga. See töötaja oli surnud 2 aastat hiljem südamerabandusest, vaesuses ja unustuses. Aga mees, kes allkirjastas tema vallandamise, seisis nüüd laval, hoidis auhinda käes ja rääkis sellest, kuidas vaba turg annab kõigile võrdsed võimalused. Tarto istus saalis ja kuulas. Ta ei plaksutanud. Ta ei öelnud midagi. Aga ta mõtles, kas see on see vabadus, mille eest ma ohverdasin 14 aastat oma elust. Kas see on see Eesti, mille eest ma võitlesin? Ja vastus oli valusamalt aus, ei, see ei ole. Aga see on Eesti, mis meil on. Ja küsimus ei ole enam, kas see on õige või vale. Küsimus on, kas me suudame seda muuta. Või oleme me juba liiga väsinud, liiga vanad, liiga rikutud, et võidelda veel ühe võitluse. Aga kõige kohutavam ei olnud see, et süsteem oli ebaõiglane. Kõige kohutavam oli see, et süsteem oli muutunud nähtamatuks. 2000 aastat hiljem oli uus generatsioon, need, kes olid sündinud pärast iseseisvuse taastamist või kes olid olnud lapsed nõukogude ajal juba unustanud või ei teadnud kunagi, kuidas see kõik algas. Nemad nägid ainult tulemust, edukad äriinimesed, ilusad autod, suured majad. Nad ei küsinud, kust see rikkus tuli. Nad ei küsinud, kes maksis hinna selle eest, et need inimesed said rikkaks. Nad ei küsinud, miks Enn Tarto, kelle nimi oli tänavatel ja aumärkidel, elas tagasihoidlikult, samal ajal kui mehed, kelle nimesid keegi ei mäleta, elasid luksuses. Ja see oli kõige valusam tõde,
ajalugu ei ole see, mis juhtus, vaid see, mida mäletatakse. Ja mälu on lühike. Mälu on mugav. Mälu eelistab ilusaid lugusid keerulistele tõdedele. Ja nii muutus Enn Tarto lugu lihtsaks looluks, kangelane, kes võitles vabaduse eest ja kes võitis. Lõpp. Aga see, mis juhtus pärast võitu, see, kuidas kangelane jäi vaeseks, samal ajal kui need, keda ta võitis, said rikkaks, see osa loost jäi rääkimata. Sest see osa ei ole ilus. See osa ei ole mugav. See osa sunnib küsima küsimusi, millele keegi ei taha vastata. Oli üks hetk, täpne aasta on teadmata, aga see oli kusagil 2001 ja 2005 vahel, kui Enn Tarto istus oma kodus ja luges ajalehte, kus oli artikkel Eesti majandusliku edu kohta. Artiklis oli nimekiri 10 rikkaima eestlase kohta. Tarto luges seda nimekirja hoolikalt ja arvas kokku, 60 olid endised Nõukogude nomenklatuuri liikmed või nende lapsed. 60. See ei ole juhus. See ei ole õnn. See on süsteem. Süsteem, kus informatsioon, tutvused ja algkapital päranduvad, kus võim muutub rikkuseks ja rikkus muutub võimuks, kus need, kel on, saavad rohkem ja need, kel ei ole, jäävad ilma. Tarto pani ajalehe kõrvale ja vaatas aknast välja. Ta nägi tänavat, kus lapsed mängisid, kus inimesed kõndisid, kus elu jätkus. Ja ta mõtles, kas need lapsed teavad kunagi, mis hinnaga nende vabadus osteti. Kas nad teavad kunagi, et nende vabadus ei olnud kingitus, vaid ohverdus, mida tegid inimesed nagu tema, aga mille eest nad ei saanud kunagi tasu? Ja kas nad hoolivad? Või on see lihtsalt ajalugu, midagi, mis juhtus ammu, midagi, mis ei ole enam oluline, midagi, mida saab unustada? Ja vastus? Vastust ei ole. Või õigemini, vastus sõltub sellest, keda sa küsid. Kui sa küsid Enn Tartolt, siis ta ütleks, jah, see oli seda väärt, sest vabadus on rohkem kui raha, vabadus on põhimõte, mille nimel tasub ohverdada kõik. Aga kui sa küsid noorelt inimeselt, kes sündis vabas Eestis ja kes ei tea, mis on elada hirmus, siis ta ei mõista küsimust. Ja kui sa küsid mehelt, kes sai rikkaks pärast iseseisvust, kes sõidab kallil autol ja elab suures majas, siis ta ütleks, minevik on minevik, vaatame tulevikku. Aga tõde on see, et minevik ei ole kunagi ainult minevik. Minevik on alati olevik. Minevik on alati tulevik. Sest see, kuidas me kohtleme neid, kes ohverdasid kõik, näitab, millised me oleme. Ja see, kuidas me laseme neil, kes ei ohverdanud midagi, saada rikkaks ilma tagajärgedeta, näitab, millised me tahame olla. Ja Enn Tarto lugu mehest, kes ohverdas 14 aastat oma elust Eesti vabaduse nimel ja kes suri vaesena, samal ajal kui need, kes teda vangi saatsid, surid rikkana, see lugu ei ole ainult tema lugu. See on meie kõigi lugu. See on lugu sellest, kes me oleme ja kes me ei tahtnud olla. 2003. aastal, kui Enn Tarto lahkus Riigikogu ridadest ja astus tagasi suurest poliitikast, toimus midagi, mida peaaegu keegi ei märganud. Üks väike notarikontor Tallinnas registreeris tehingu, kus endine kõrge Nõukogude funktsionäär müüs oma kinnisvaraportfelli, 5 äripinda kesklinnas, kokku väärtusega üle 2 miljoni euro, oma pojale sümboolse hinnaga. Paberid olid korras. Maks maksti. Notar pani templi. Aga keegi ei küsinud, kust tuli see kinnisvara. Kuidas endine parteikomitee sekretär, kelle ametlik palk Nõukogude ajal oli 250 rubla kuus, omab 2003. aastal kinnisvara väärtuses miljoneid. Vastus oli lihtne ja kohutav, ta ei omanud seda Nõukogude ajal. Ta omandas seda 1991 ja 1993 vahel aastatel, mil riigivara jagati laiali, mil informatsioon oli kallim kui kuld, mil tutvused olid võtmeks iga ukse taha. Samal ajal, kui see tehing toimus notari vaikses kontoris, istus Enn Tarto oma Tartu kodus ja luges raamatut. Tema pangakontol oli riiklik pension, summa, millest jätkus üürile, toidule, ravimitele, aga mitte rohkemaks. Tema poeg ei saanud pärandada kinnisvara. Tema poeg sai pärandada ainult nime, mis oli tänavatel ja aumärkidel, aga mis ei maksnud üüri ega ostnud leiba. Kas see on õiglane? Või on see lihtsalt reaalsus, millega pidi leppima? Oli üks dokument, millest Tarto rääkis ainult ühele ajakirjanikule, usaldusväärne inimene, kes lubas mitte avaldada seda enne, kui Tarto sureb. See dokument oli koopia dokumendist, mis oli kadunud ametlikest arhiividest, aga mille Tarto oli saanud ühelt endiselt arhivaarilt, kes ei suutnud enam vaikida.
Dokumendis oli nimekiri 12 nime, 12 inimest, kes olid nõukogude ajal töötanud KGB informaatoritena või kes olid osalenud aktiivselt dissidentide tagakiusamises. Kõrval igal nimel oli märge, materjal hävitatud vastavalt protokollile numbertsi. Ja kuupäev, kõik kuupäevad olid detsembrist 1990 või jaanuarist 1991. Keegi oli teinud otsuse, süstemaatilise, külmaverelise otsuse, et need 12 inimest peavad saama puhta mineviku. Ja nad said. 6 neist 12 said hiljem juhtivaid positsioone Eesti majanduses. 3 said poliitikuteks. 1 sai ülikooli rektoriks. 2 jäid vaikselt oma äride juurde, aga nende varandus kasvas iga aastaga. Ainult 1 neist 12 jäi vaeseks, aga see ei olnud tema valik, vaid tema õnnetus. Ta jäi end surnuks 1996. aastal, enne kui ta jõudis oma minevikku rahaks teha. Tarto hoidis seda dokumenti oma sahtlis, aga ta ei avaldanud seda kunagi. Mitte sellepärast, et ta kartis, vaid sellepärast, et ta teadis, ilma originaalideta, ilma ametlike tõenditeta on see ainult paber, mida saab kergesti kõrvale lükata kui võltsing või vandenõuteooria. Aga ta teadis ka midagi muud, see dokument on tõend sellest, et ajalugu kirjutati ümber, et tõde peeti kinni, et need, kes pidid vastutama, said hoopis auhinda. 2007. aastal Tarto oli juba 69-aastane ja tema tervis oli nii halb, et ta ei suutnud enam kõndida ilma kepita. Toimus üks sündmus, mis jäi talle meelde kui kõige valusam hetk tema elus pärast vabaduse taastamist. Üks endine KGB ohvitser, kes oli osalenud Tarto ülekuulamistes 1983. aastal, avaldas mälestuste raamatu oma tööst julgeolekuteenistuses. Raamat oli täis õigustusi, me tegime ainult oma tööd, me kaitsesime riiki, me ei pidanud isiklikult midagi dissidentide vastu. Raamat sai häid arvustusi. Raamatut müüdi hästi. Autor andis intervjuusid, kus ta rääkis keerulisest ajast ja raskest valikust. Aga mitte üheski intervjuus ei küsitud temalt, kas te kahetsete. Kas te mõtlete kunagi nendele inimestele, kelle elusid te hävitasite? Kas te mõtlete Tartole, kes istub praegu kodus, ei suuda kõndida ilma kepita, sest tema keha on rikutud aastatest, mil te teda üle kuulasite külmas kambris? Tarto luges seda raamatut. Ta luges seda aeglaselt, hoolikalt, iga lehe, iga lause. Ja kui ta jõudis lõppu, sulges ta raamatu ja istus vaikuses. Ta ei vihastas. Ta ei nutnud. Ta lihtsalt istus ja mõtles, kas see on see maailm, mille eest ma võitlesin. Maailm, kus minu piinaja saab kirjutada raamatu ja saada selle eest raha, samal ajal kui mina ei suuda maksta oma raviarvet täielikult. Oli üks vestlus, viimane vestlus, mida Tarto pidas oma vana sõbraga, kes oli samuti endine poliitvang. See vestlus toimus 2009. aastal, vähem kui 2 aastat enne sõbra surma. Nad istusid Tarto köögis, jõid teed ja vaatasid aknast välja, kus sadas vihma. Sõber ütles, ma mõtlen vahel, et võib-olla me oleksime pidanud olema nagu nemad. Võib-olla me oleksime pidanud võtma selle, mis meile pakuti. Võib-olla me oleksime pidanud mängima nende mängu. Siis me ei oleks vaesed. Siis me ei peaks muretsema iga arve pärast. Tarto vaatas talle otsa ja nägi tema silmades midagi, mida ta ei olnud kunagi varem näinud, kahtlust. Kahtlust selles, kas nende valik oli õige. Kahtlust selles, kas põhimõtted on seda väärt, et elada vaesuses. Kahtlust selles, kas ajalugu mäletab neid üldse. Tarto võttis sõbra käe ja ütles vaikselt, kui me oleksime olnud nagu nemad, siis me ei oleks enam meie. Siis me oleksime lihtsalt veel 2 meest, kes müüsid oma hinge kõrgeima pakkuja kätte. Ja ma ei tea, kas see oleks olnud parem. Ma tean ainult ühte, ma saan iga õhtu magama minnes vaadata peeglisse ja näha seal inimest, keda ma ei pea häbenema. Kas nemad saavad sama öelda? Sõber vaikis ja nad ei rääkinud sellest enam. Aga see vestlus jäi Tartole meelde kui hetk, mil ta mõistis, et isegi need, kes võitlesid kõrvuti temaga, hakkavad kahtlema. Ja kui isegi nemad kahtlevad, siis kes mäletab tõde? 2011. aastal, Tarto oli juba 73-aastane, toimus midagi, mis paljastas kogu süsteemi lõpliku absurdsuse, riik otsustas suurendada endiste poliitvangide pensione. Suurendus oli 100 eurot kuus. 100 eurot, summa, mis ei muutnud midagi, aga mis oli ametlikult tunnustus nende ohverduse eest.
Samal ajal avaldas üks majandusajakiri artikli, kus analüüsiti Eesti rikkaimate inimeste varandust. Artiklis oli üks lause, mis jäi Tartole meelde: keskmine varanduse kasv Eesti 10 rikkaima inimese seas viimase 10 aasta jooksul on olnud 30% aastas. 30% aastas. Tarto arvas kokku, kui ta oleks saanud oma pensionile 30% juurde iga aasta, siis ta oleks nüüd ikka veel vaene. Sest 30% nullist on ikka null. 30% väikesest on ikka väike. Aga 30% miljonist on 300 000. Ja 30% 10 miljonist on 3 miljonit. Rikkad said rikkamaks. Vaesed said 100 eurot juurde. Ja keegi ei küsinud, kas see on õiglane. Keegi ei küsinud, kas see on see süsteem, mille eest Enn Tarto ohverdas 14 aastat oma elust. Oli üks hetk, täpne kuupäev on teadmata, aga see oli kusagil 2015 ja 2018 vahel, kui Tarto istus oma kodus ja vaatas televiisorist uudiseid. Uudistes räägiti korruptsiooniskandaalist, üks kõrge poliitik oli süüdistatud selles, et ta võttis vastu altkäemaksu. Summa oli 50 000 eurot. Poliitik eitas kõike. Kohtuasi venis. Lõpuks mõisteti ta õigeks, tõendite puudumise tõttu. Tarto vaatas seda uudist ja mõtles: 50 000 eurot, see on rohkem, kui ma olen kogu oma elu teeninud. See on rohkem, kui ma näen kunagi oma pangakontol. Aga selle mehe jaoks on see lihtsalt viga, väärsüüdistus, poliitilise võitluse osa. Ja ta jätkab. Ta jätkab oma elu, oma karjääri, oma rikkust. Ja keegi ei küsi, kust tuleb see raha. Keegi ei küsi, kes maksis hinna selle eest, et see mees saab elada nii, nagu miski poleks juhtunud. Tarto lülitas televisiooni välja ja istus vaikuses. Ta ei vihastas enam. Ta oli liiga vana, liiga väsinud, liiga haige, et vihaseda. Ta tundis ainult kurbust, sügavat, lõputut kurbust selle üle, et maailm, mille eest ta võitles, ei olnud see maailm, mille ta sai. 2021. aastal, kui Enn Tarto suri 82-aastasena, oli tema matustel palju inimesi. President oli seal. Peaminister oli seal. Endised Riigikogu liikmed olid seal. Ajakirjanikud olid seal. Kõik rääkisid ilusaid sõnu: kangelane, vabaduse võitleja, eeskujud. Aga mitte keegi ei rääkinud sellest, et Tarto suri vaesena. Mitte keegi ei rääkinud sellest, et tema pangakontol oli surmahetkel vähem raha kui mõnel neist inimestest, kes seisid tema haual ja pidasid kõnesid, oli oma rahakotis taskus. Mitte keegi ei rääkinud sellest, et mehed, kes teda vangi saatsid või kes süsteemi teenisid, elavad ikka veel luksuses, sõidavad ikka veel kallitel autodel, elavad ikka veel suurtes majades. Mitte keegi ei küsinud, kes lõikas kasu Enn Tarto ohverdusest. Mitte keegi ei küsinud, miks mees, kes andis Eesti eest 14 aastat oma elust, pidi elama riiklikust pensionist. Need küsimused jäid küsimata. Need küsimused jäid vastamata. Aga need küsimused ei kao kuhugi. Nad ripuvad õhus nagu suits pärast tuld, mida keegi ei kustutanud lõpuni. Mis sai Enn Tarto perekonnast? Tema lähedased elasid edasi vaikses tagasihoidlikkuses, inimesed, kes kandsid kangelase nime, aga mitte kangelase rikkust. Nad ei saanud pärandada kinnisvara ega aktsiaid. Nad said pärandada ainult mälestused ja põhimõtted, asjad, mis ei maksa üüri ega osta leiba, aga mis on ainsad asjad, mida ei saa ära võtta. Mis sai nendest, kes reetisid? Mis sai nendest, kes allkirjastasid paberid, kes andsid ütlusi, kes hävitasid dokumente? Enamik neist elab ikka veel. Enamik neist elab hästi. Nende nimed ei ole skandaalides. Nende nimed on äriregistrites, nõukogude nimekirjades, heategevusorganisatsioonide toetajate seas. Nad annetavad rahvuslikele projektidele. Nad räägivad vabadusest ja demokraatiast. Nad on austatud kodanikud. Ja keegi ei küsi, kust tuleb see raha. Keegi ei küsi, mis hinnaga see rikkus osteti. Mis sai Eestist? Eesti on vaba. Eesti on demokraatlik. Eesti on edukas. Aga Eesti on ka maa, kus ajalugu kirjutati ümber, kus dokumendid kadusid, kus need, kes pidid vastutama, said hoopis auhinda. Eesti on maa, kus kangelased surevad vaesena ja nende endised vangistajad surevad rikkana.
Eesti on maa, kus vabadus ei tähendanud õiglust, kus rahu osteti hinnaga, mida keegi ei tahtnud avalikult tunnistada. Ja see hind? Selle hinna maksis Enn Tarto. Selle hinna maksis iga endine poliitvang, kes istub praegu oma kodus ja vaatab aknast välja, nähes maailma, mida ta ei tunne ära. Selle hinna maksis iga inimene, kes uskus, et vabadus toob kaasa õigluse, aga kes avastas, et vabadus toob kaasa ainult võimaluse, mida kasutavad need, kellel on juba võim ja raha. Aga kõige tähtsam küsimus jääb vastamata, kes seisis selle kõige taga? Kes tegi otsuse hävitada dokumendid? Kes koostas nimekirja inimestest, kelle minevik pidi kaduma? Kes andis käsu, et teatud arhiivid peavad olema tühjad enne, kui need lähevad üle Eesti Vabariigi kontrolli alla? Need küsimused ei ole retoorilised. Need küsimused on reaalsed. Ja vastused on kusagil, võib-olla mõnes privaatses arhiivis, võib-olla mõne vanamehe mälus, kes ei räägi kunagi, võib-olla mõnes seifis, mida ei avata kunagi. Aga need vastused eksisteerivad. Ja kuni need vastused on peidetud, on Enn Tarto lugu poolik. Kuni need vastused on peidetud, on Eesti lugu poolik. Kuni need vastused on peidetud, jääb küsimus rippuma õhku, kes lõikas kasu Enn Tarto vabadusest. Ja miks tõde on ikka veel maetud sinna, kuhu keegi ei julge kaevata?